Coba ngomong. Pura-pura batuk lagi. Pura-pura itu mah batuknya. Caper. Coba ngomong apa? Hah? Awas ada tangannya. Tangannya jangan gitu. Mau ngomong apa? Apa? Lu ternyata aku ganteng, tapi tidak mirip ayah. Dada mah mirip mama ya. Ini adek, bulu matanya doang kayak ayah Maya. Tapi gorengnya aja yang mau ketemu. Iya kakak takut juga, jangan dicukur, jelek goreng patut. Terus gimana dong? Unsur rangkuti. Itu tuh.